Is mis Róisín Ní Mhaoláin nó Róisín na Ghaeilge, beidir go bar anarm agus is cruthaitheoir ábhair me. Tá chuile lábeh chud ar bhfuil gomsa brean se céir atá siúlam, bíam duna glóir taide, bíam a planal, bíam duna cínta go me dangáil le brandaí nó daine tá gobar lob, tá tafid, tá duna cínta go bhfuil fuam agus solas ceirlóir agus sin tá chuile nábhar solas ar mo lena chéin. Haid chuirdead mar ráisií sé an scéal agus Lamba fást a rud is mó hangus an ná go bhfuil man an anar chuirghine agus man an pobl das a bheith hímpel ar Tugann daine go bhfuil se mar fear fóst, beidir ribh se cheapsin gur cabham siad a bhí an, agus bfach siad rá, oké, tá tuair Instagram ach céir a fóst. Agus inis tá brandaí mór garbh a gobar le daine atá crucha ábhair tá difriúla riine eile, agus tá cólachtaí gur fálamach ceachan dhéanann tú rud atá tú dhéanana. Tá mai cheappa gur bin an fás mú go mbíonn cólachtaí garbh a gobarlumm, mar tá rud difriúlan Tá mai gúsa de tanga ach freisin tá mai gur daine le béir le bheala seach bin fothead am a gúnaí ní me clí le tíomháin gon scéil sin tá mai dáthangach go pointeach láirm Ghaeilge. Róisín gan damlíanana tá súlam go si hééis trílehaantas rodíú Ferberts, deislíú bheice agus trílehaantas telefís radio chularbeh agus tásúlam go si tuairtcúna go cholanna beh atá tasíach agus tuair cóirló. Is sna Rút Ní Theimhneáin agus tá mé gobar mar comhordaitheoir ar na Meáin Shóisialta le TG4. So bhain laethúla bíam ag déanana sceidilú, so cílíonn sé sin go daginn físeán agus ábhair chuing agus go gaithmuid agrathireacht a dhéanana orthú agus beidir fothead le chuir le rudaí nó teid le chuir leis, emojis a chuir le rudaí copy agrú agus mar sin de. Tá chun anlís Ceapam má tá tú gobar leis na Meáin Shóisialta go gaithid tú a bheith crothaíoch agus cróga agus a bheith sásta de chuid tuairmí a léirú go ghaoine agus gan agla bheith rá nó ní aibríonn se sin nó sin ládrannach nó is féling is sin dhéanana níos tear nó uair eile más gá. Baineann na figurí is dócha go mór leis na Meáin Shóisialta freisin, so bhí mu a gcónaí fearamach céir aibríonn go má, céir nar airí go má leo agus a gcónaí bhí mu a bra ar an lucht féachana agus ar na freagaí mud. So tá anfiach as ma hisismóirí mar bhairta siad mé thógáil le gá hangas atach Spáinis agus Ghaeilge. Bhí an spirit sin gcónaí satach gohfuil cultúirí tábhachtach, gohfuil tangacha tábhachtach, más a léir go chuoine éagsúla is cum cén coolar tá acab. Agus marála sin bhí an spirit amsa agus an mission amsa dul amach den mór agus an Ghaeilge rinsla daoine agus inis tá minn seo TG4 ag leanann sa leis an mission céine.